Abantu. All can be saved to the uttermost. Yindawo leyo ke endinikwe yona. Into eninzi ekumele uba ndiyenzile ke seyenziwe. Andisenalo olwaa xinzelelo ndandikade ndiba nalo elaloba kuthiwa noba kuthiwa ina vala apha le Bhayibhile, ucaca uba unoyivala ungenzanga nto. Ndagqitha kwelo bakala. Sendikwibakala nje loba sithi uba ngabe iivesi ezithile zisetyenzisiwe ebendizawusebenzisa ndizitsibe. Ndingowokugqibela, which means yonke into endifuna uyithetha apha definitely unintsi sele siluyithethile. Kodwa mandibalise le nto ithi umntu onezinto okanye umntu osele ephuhlile, umnqweno wakhe ngowokuba wonke umntu anganezinto, umntu osele achievile in life. Ifana le nto nee-soccer players. Ii-soccer players into enintsi eziyenzayo, ufika senza ii-tournaments, zifuna kuvele ezinye ii-stars ezizawuba better than them because sele zi-achievile izinto ebezinqwenela okokuba zi-achieve. Now, uba ngaba ke wena awubikho happy xa ubona umntu okanye uba happy xa ubona umntu esafarisha okanye kunzima ukufikelela kwiminqweno nemizamo yakhe, mandiyithethe into ethi icacile okokuba wena awukayiritshi i-full potential of yourself, kuba ukuze uburitshe i-full potential unqwenela bonke abantu bangatya le nto uyityayo. Ayikonwabisi into obona abantu belamba wena ubuhlutha. Now, umpostile kapha kweli bandla laseThesalonika lineminyaka emibini okanye iminyaka emithathu lizelwe. Umthandazo wakhe ke ngowokuba lungakhula elukholweni ukuze likwazi okokuba libe nengqiniseko yokuzinza, kuba ayonto lena othi usayifumana ibe yinto eyakho wedwa, yinto yokwabelana ukholo. Naxa ke uricha istage sokumaturisha, noba umaturisha njani, kuyanyanzeleka okokuba umntu lona abe nempelesi, okanye impelesi ithe likhankatha elikuqhubayo kule ndlela unqwenela ukuyihamba. So ndithi ke xa uzawuritsha eso stage noba sesiphi na, uyamdinga umayazi wendlela, uyamdinga umntu obekhe wayihamba le ndlela phambi kwakho, umntu ozawumane enqwanqwada ukuze ungagaxeleki kwezinye izinto, umntu oza kubonisa okokuba ubhekwa ngaphi. So umpostile apha kweli bandla laseThesalonika wenza umsebenzi wempelesi ukuze abantu bonke bangasindiswa ngokugqibeleleyo. Umnqweno wakhe ngoba eli bandla lingapheli koko ligqibelele. Ndivumeleni ke ndithi wonke ubani uyayidinga ekuhambeni kwexesha impelesi, kuba akukho nto onokwazi ukuyenza uwedwa. Ukuze ukwazi ukwenza izinto unida kubekho abanye abantu abazawuthi xa usiwa ngenxa yobude bendlela bamane bekuxhasa, bekunika amandla. Yile nto athi umXhosa intaka yakha ngoboya benye, kuba kuzanywe okokuba kulungiswe ukuze umntu azozinza apha kolu kholo, kuba eyam indawo ithi ngokugqibeleleyo, which means ukuze uhlale ku-easy to get on top, but it's very difficult to stay on top. So usindiso lunyanzelisa okokuba umntu lona abe ne-accountability, ube accountable to someone xa ungena kule route yokholo. Awungenapha uhambe wedwa, awungenapha wenza intando yakho, kodwa ungenapha umane ubuza kubhekwa ngaphi ngoku, ungenapha umane unqwanqwadwa kuba kunyanzeliswa kokuba kuphume umntu apha ekugqibeleni. Now usindiso ke ndithi olu lumenza umntu ufuneka abe accountable of his or her actions, uripote okokuba ndihambe ndahamba ndaphela apha, kuzothi imentho ke yona ke imali ikulungisa ukuze ukwazi ukuphumelela. Now ndithi ke apha everyone uyayinida imentho, kodwa ke ithi le ndawo ugqibelele owenu umoya nomphefumlo kunye nomzimba, which means kohlulwahlulwa iipatsi ezininzi apha zomzimba, uzame okokuba umntu lona agqibelele. Ukuze umoya wakho uzole okanye umoya wakho ugqibelele, you need to be comfortable of your actions. Izinto ozenzayo uzenze zingabi namivuka xa uhlwayo, kungathi ngexesha lobumnyama ungakwazi ukulala ngenxa ye-actions zakho. Ithetha ukuthi le nto ukuze umoya wakho ugqibelele, you need uba ungabi namivuka. Kaloku uJohn Wesley wathi we must do good all the time, singakhethi kwaye sihlale sisenza okuhle emntwini wonke. Manditsho ke ukuthi ikhona i-channel esimele kuyisebenzisa ukuze sihlale kule route ngokugqibeleleyo. Isincedwa yinguquko. Inguquko ke kukuzalwa ngokutsha, kukuphela komntu omdala kungene umntu omtsha, kukubona okokuba le ndlela uyihambayo ayikusindawo, uadmithe okokuba unamehlo kodwa awuboni, uvuma kokuba unendlebe kodwa awuva, uvuma kokuba unazo iinyawo nemilenze kodwa usisiqhwala, uvuma kokuba unobuthathaka kodwa onamandla nguKristu, kuba sisondele luzukweni okanye lufefeni lukaThixo ngenxa yomoya kaThixo, lizwi likaThixo. Now umpostile lapha ke uthi ke funeka sivume ezo zinto okokuba okwethu nje kukuba sizazi okokuba siyashota, asiphelelanga. Ayikho nzima ncam ke le nto xa u-understanda umsebenzi we-Trinity. Iyona linceda umntu nje ku-understanda i-Trinity. Once you start to understand umoya ongcwele, u-understand unyana, u-understande uyise, then le nto iba lula. Kuba ndiva umpostile sithi sincedwa nje kuba thina owethu into emasenze kuvuma ngomlomo sikholwe ngentliziyo. John 3 verse 3. uNikodimo uchwachwa ngala maxesha, uchwachwelwa kuKristu, ufuna uqondo ngokuba ndingathini na ukuze ndisindiswe. Ilizwi likaThixo ithi ndawo Nicodemus makuvuke ubuntu obudala kuwe. Makuguge ubuntu obudala kuvela ubuntu obutsha. Nikodimo yekela nje wena indlela zakho apha kuThixo. Yile nto ke ngoku ndisithi apha uThixo usincede njengoYesu ukuze thina ngokholo lwethu kuYesu ubomi bethu ungabi yinto yayizolo, ibe yinto entsha, ibe yinto entsha. Le nto ke ithi apha is a spirit, soul and body. Refer not so much kwinto yoba kuthethwa ngeparts zomzimba, kodwa yayindlela lena umpostile ewaye expressa ngayo okokuba uThixo lona umele ubathi once connect kwipart ethile, Yakho yomzimba, zonke ii-parts zakho zomzimba ziwe nale part. So singamakholwa, inyaniso ngeyoba asinokwazi uavoida each and every evil evela phambi kwethu, kodwa nangona singenakwazi uziavoida, kubalulekile okokuba iindlela zethu sizame zona ukuzitshintsha ukuze singakwazi uyofikelela kwisituation apho singenakwazi ukuncedakala khona. Ngoko ke, bazalwane bam, it is wrong into kokuba sicinge uba singawusepareyitha uMoya Oyingcwele okanye uMoya kaThixo apha ebomini bethu, sikhethe izinto ezithile ezisuta thina, kuthi xa kungoLwesihlanu round this time sibe ngabanye abantu because we visit the movement, kodwa phakathi evekini, during the course of the week, we are no longer abo bantu besingabo. Ngoku kukho abantu abathi kungecawe. Babe ngabanye abantu, kodwa phakathi evekini abayiyo laa nto bekumele okokuba baba yiyo. So ukuze sibe sigqibelele, sinide okokuba singabikho takabumpuku, singathi xa sikwikhala ethile sibe inokhala, sithi xa sikwenye indawo sibe yenye into. UYesu makakhontrole ubomi bethu kuzo zonke iindlela nakuzo zonke izinto esizenzayo. Now, saving to the uttermost kuthetha ukuthi ukwistage esiphezulu. Makathi abantu xa bekubona uphaya bakubona ugqamile, uhantu bathi ngeli xesha beza phaya beze ngomdla. Mandiyeke le nto ebenza ibalisa yokokuba uyakwazi gatyeni ngeza stage sakhe sakuzo, sithi xa sihamba sibone oosisi abathathu mhlawumbi besiza phaya, ukhetha usekude ngenxa yokokuba ubona ikhala yabo nye phaya. Uthi xa ufika umvumntu sithi hlala kulaa ndawo, ungabi samuva, kanti nantsi into idark apha, eyona nto ikhanyayo. Ndizama ukuthi ke xa sinalo moya, kufuneka into yokokuba ungakhanyi uphaa, sithi xa sisondela awuyiyo laa nto besiyibona ngoku besiphaya. Hlala unjeya, babathi abantu xa besiya besondela ziyintliziyo zikhuthazeka yinto abayibonayo, besithi nene lona umntu nomoya kaThixo. Bakathi umntu sidashumane xa echaza wena e-Eastern Cape, atsho seKapa athi nguye lowo, kungathiwa unje uSister Shumane, umntu abuzomphi, because ngomnye ngapha, ngomnye ngapha. So le nto is all about ugqibelela nokuhlala kulo moya kaThixo. Now, usindiswa kokugqibeleleyo ke, xa ndizawuyeka, uThixo akasiprovidanga moya oshotayo, akasinikanga usindiso lungaphelelanga. Usindiso esinalo luphelele kwaye lugqibelele. Usindiso lwethu lunceda kwizinto zezolo nakwizinto ezilandelayo. Sinezinto esidlula kuzo ebesingazazi uba sawudlula njani, kanti ngalo lonke eli xesha besithantaswa, sincedwa njengoMoya Oyingcwele. Akukho nto inintsi elisinceda. So ndizama ukuthi ke abantu mabahlale belubona ukhanyiso. Okugqibela, xa ndiniyeka, kuba nditshilo ndathi kulate, kwaye xa kulate ke andinasizathu soba ndilibazise ngakumbi. Iyabona irobot ithi ngeli xesha itshayisiweyo ilele ngecala, uba ngaba laa robot ise-connected, intambo yayo ayikayiluzi laa connection, nangona i-damaged ngaphandle kwaye ingasazimelanga, selilele ngomqolo okanye ngecala. But ayidisappoint, yenza le nto yenziwa zezi zimileyo. Ithi ngeli xesha ileleyo, uba ngaba ixesha likagreen nikugreen, uba ngaba ixesha lika-ember ini ku-ember, uba ngaba lixesha lika-red ini ku-red. Isebenza ngeli xesha ingekhoyo okanye ileleyo. Ndizama ukuthi le nto is not about the situation you face le nikususa apha ukuze ugqibelele. Le nto is not about situation ingekho ngecondition yakho nenkangeleko yakho. Le nto ingaphakathi, is about uba rooted apha ethixweni, okokuba ngaba unengqabu apha akubikho thandabuzo. Athi umbhali inika isiqhamo ngexesha laso, inika isiqhamo because i-rooted. A strong connection phakathi kwakho nomhlawuleli isekhona. Qhubeka nomsebenzi, awuzuthi isekethe ibheka ngapha, uzawuthi siyisekethe even if awuyi, sibheka ngapha, siyenude whether uya-afford okanye unga-afford, kodwa sihamba sonke because you are rooted. Yile nto athi umpostile xa nethetha mandithwale isiqhamo, athi umpostile umntu wangaphandle angangcakacheka, umntu wangaphandle angayenye imeko, kodwa oyena mntu onamandla ngumntu wangaphakathi. So ndizama ukuthi nje kuni, ukuze sibe siyagqibelela, kuyanyanzeleka okokuba sihloniphe umntu wangaphakathi. Okokugqibela ke xa ndiyeka Gatyeni kweza grace ububalisa ngazo apha, nantsi ke into yoba bangathanda ushumayela mva kweza grace buthetha ngazo, kukho le kuthiwa yi-pregnant grace. Ihleli nje yona iyandanda, iyindandaba, inomdla wobani engamcholayo. Pregnant grace ihleli nje yona ingagoduki isithi ndiphethe nankumondi, ayifuni ugoduka ingaphethanga nto. Ihleli nje yona ilangazelele, ifana nozibuthe. I-pregnant grace ihleli iyarhala, ihleli nje inomdla, ayifuni okokuba ingabuyi nanto. Yilaa nto xa ndisithi ihlala indanda. AmaSirayeli xa ephuma eKanana ancedwa nje, yathi zuthi ixesha elithile ujonge apha, kuthi ngexesha elithile ujonge apha, because ufefe lwam nobabalo lwam luzawuhlala luhleli kuni. Okokugqibela, xa ngenxa ye-pregnant grace awusindiswa ngomso, usindiswa ngoku, kwaye ikwamkele ngokupheleleyo ngoku. Akunidwa nyanga tatu xa kufike i-pregnant grace, akunidwa bakhokheli bebandla xa ifikile i-pregnant grace, koko ifike iqhola umoni ngoku so that igoduka izoripota imisebenzi yayo. Yile nto phezu komnqamlezo xa kuxoxwa ngabafana ababini ecaleni, wathi omnye thetha ithethayo, kodwa kwathi ngenxa ye-pregnant grace phezu komnqamlezo wathi uzundikhumbule xa uthe wavela usebukumkanini bakho. Wathi uYesu nothi ngomso. Inkosi yozulu ke mayisincede, isikhusele, siyazi okokuba iya-maintainwa le nto sithi sinayo, kwaye indlela yoyi-maintaina uyibasela ngoba ube closer to kwabanye abantu abahamba le ndlela uyihambayo, kwaye uncedwe nayi-attitude eyoba ingabi ngawe, ibe ngabantu aba bahamba indlela. Uncedwe yinto yoba uzazi okokuba usisicaka, awunamandla, onamandla nguye ngoKristu Nkosi yethu. Amen.